Nyob zoo ntag no tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham tau zaj dab neeg dag rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li no peb sib coj qab mloog tau zaj dab neeg no kuj yog zaj dab neeg txaus ntseeg tshaj plaws li thiab. Muaj ib tug tub nws hu Tub Npis no, nws lub npe hu Tub Npis no. Kuj yog tau tsis ntev no xwb tiag, tau kaum tawm lub xyoo no xwb. Yog li no, tus tub no kuj yog ib tug tub txom txom nyem, niam txiv quaj yeeb ntawd los. Yog li no niam thiab txiv los kuj tsis hlub tus Tub Npis no heev thiab, kuj cem cem tus Tub Npis no. Tus Tub Npis no los kuj yog ib tug neeg mloog lus, tiam sis mas niam thiab txiv cem cem tas zog li tsis tshua hlub heev. Lawv pheej tias twb dwj, tab sis mas neeg zej zog yeej pom tias tus tub no yog tus tub mloog lus heev. Niam thiab txiv quaj yeeb ces tus tub no ib leeg khwv xwb, nws khwv tsis yeej rau niam thiab txiv haus yeeb, ces niam thiab txiv cem cem nws tas zog. Ces muaj ib hmo nws tu tu siab, niam thiab nws txiv cem cem nws tas zog. Yog li ntawd, nws thiaj li tau khiav mus pw rau tom teb. Nws mus pw rau tom teb ces nws pw ib hmos kaj ntug plaws tag kis, nws kuj mus ua teb ib hnub tsaus ntuj, twb tas li lub caij tas li 5 moos lawm ntag. Yog li ntawd nws thiaj li tau los ua hmo noj. Kuj tau muaj ib tug txiv zaj laug, tiam sis mas nws txiv ua neeg los, nws kuj los hais rau tus Tub Npis ntawd tias, Me tub, koj ib leeg pw nyob ntawm no xwb tsis muaj neeg tuaj qhov luag los? No ces tus tub ntawd tias, Tub Npis tias, Ub txiv ntxawm, kuv ib leeg nyob no xwb, tsis muaj neeg kuv luag vim kuv twb tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj viv tsis muaj ncaus, tsis muaj phooj tsis muaj ywg, es kuv thiaj tuaj ib leeg xwb. No ces tus txiv zaj laug ntawd thiaj hais rau Tub Npis tias, Ub me tub, yog li no koj tsis xav li cas no koj kuj mus nrog kuv nyob. Ces Tub Npis tias, Ub txiv ntxawm, kuv niam thiab kuv txiv los kuj laus thiab nkawd los kuj tseem quaj yeeb tas zog. Kuv tsuas yog niaj hnub tuaj khwv kom tau nyiaj los yog tau nyiaj mus yuav yeeb rau txiv nkawd haus xwb. Tab sis mas kuv txiv nkawd los tsis hlub kuv thiab, kuv thiaj li chim siab, kuv thiaj tuaj khiav pw tom teb no lawm, txiv ntxawm. No ces txiv zaj laug thiaj hais tias, Ub me tub, koj lub neej txaus tu siab kawg nkaus. Yog li no koj ib leeg xwb no ntshe yog koj tsis tau luag, ces tag kis koj tuaj ntsib kuv puag nram lub qaum pob zeb loj puag nram kwj ha nram lub qaum pas dej ntawd na, es kuv muaj ib qho khoom dab tsi rau koj. No ces Tub Npis lawv daim qab teb los kuj muaj lub pas dej loj tas zog, ntawd yog lub pas zaj, lawv yeej hu pas zaj no xwb, pas dej. Ces muaj lub pob zeb loj loj nyob ntawm lub pas dej ntawd sab pem thiab. Ces Tub Npis tag kis Tub Npis sawv ntxov Tub Npis thiaj li tau mus nram lub pas dej nrad. Yog li no Tub Npis thiaj li tau mus nrad ces Tub Npis tus txiv ntxawm uas los hais Tub Npis ntawd, nws thiaj li tau muab lub pov haum zaj uas yog lub zoo nkauj dawb paug ci hov xwb ntag. Zoo nkauj tiag tiag li, zoo nkauj tshaj plaws li. Ua rau Tub Npis mas zoo siab kawg nkaus, Tub Npis thiaj ua tsaug txiv hlob uas koj tseem, tsis yog txiv hlob, txiv ntxawm, uas koj tseem muab ib qho khoom no rau kuv thiab. No ces tus txiv ntxawm tias, Tsis ua li cas na me tub na, ntawm no yog kuv lub pov haum uas khoom tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws, khoom tshaj plaws. Lawv txhua pom tuaj yuav los yeej tuag, ho lawv ua li cas los yeej tuag yus ntag na, tub na, tab sis koj siab ntev. No ces Tub Npis txawm tias, Ua li mas txiv ntxawm, yog zoo npaum li koj hais no, tej zaum kuv mus, yog muaj neeg tuaj tua no tej zaum yuav raug kuv thiab, tsis yog, tej zaum yuav tsis raug kuv thiab. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li, tus txiv zaj laug thiaj li tias, Tsis ua li cas me tub, kuv qhov khoom koj los kuj yog qhov khoom uas zoo tshaj plaws li thiab. Yog li no koj nqa mus koj ua zoo siv na, vim hais tias kuv twb siv tau los ntau lub xyoo lawm tsis tshua leej lawm thiab ces koj coj mus siv seb puas zoo rau koj. Kuv siv mas ntog zog lawm, kuv coj mus sib ntaus sib tua, lawv kuj tua raug kuv npaj puas ces kuv tsis raug kiag tuag, es kuv thiaj li tsis tuag xwb. No ces tus me tub ntawd, tus tub Npis ntawd thiaj li tau nqa lub pov haum ntawd los tsev nkaus pem no. Yog li ntawd tub Npis thiaj tau pw ib hmos tag kis ua li cas lub pov haum ntawd pawv lawm thiab. Ces yog li ntawd tag kis tub Npis thiaj li tau nrhiav lub pov haum ntawd na. Ua li cas tub Npis xoj xoj mus txog lub qhov tsag, cov neeg qhov tsag, ub, nas twb muab kaw taiv sab lawm. Ua cas zoo li ntawd ne? Nag hmo twb zoo nkauj kawg ces ho na, cas nas muab kaw taiv sab lawm. Ho no ces ua tib lub pob zeb dawb dawb xwb, nas muab noj taiv ya lawm. Lub kheej tab sis nas muab noj kiag sab puag rhe sab lawm, noj kiag noj kiag kaw. Cov mus khaws kiag tau los saib na, ub, ua daim plhob muaj lub nkoob hauv, nas twb muab lub nkoob noj tas thiab. Yog tu siab thiab chim kawg nkaus, yog quaj quaj rau lub ntawd, rau lub pov haum cuav ntawd. Yog tu siab tias twb muaj ib zaug rau yawg muab pov haum cuav, nas twb muab noj tas. Yog li no kuv zaj dab neeg no los xaus li no xwb, tab sis mas thaum kuv tsim dheev los ces yog kuv npau suav tus tub Npis no thiab, ua rau kuv ceeb nyiaj plhaw tias yuav npau suav hais no kawg los yog yus mas cas txias siab. Kuv zaj dab neeg los xaus no xwb, peb mam sib cog qab mloog rau zaj tshiab, sawv daws nyob zoo.